koj nyob hauv lub ntiaj teb no, koj ntsia txhua yam txhua tsav hauv lub ntiaj teb no, ua qhov zoo yom, ntsia qhov zoo, ntsia qhov no kuj zoo, qhov tod kuj zoo, qhov tod kuj zoo, ces zoo li uas txhua yam txhua tsav hauv lub qab ntuj no nws zoo tag nrho rau koj na yom. Qhov me me ais uas phem ces tsuas qhov me thiab qhov tsawg xwb, qhov zoo ces yog qhov ntau na. Yog koj yog ib tug neeg uas koj ntsia qhov phem me me tiam sis koj muab coj los hais tas li, hais tas li, hais tas li, ces zoo nkaus koj lub qab ntuj los yog lub ntiaj teb uas koj nyob no ces yeej yog qhov phem li qhov phem xwb, zoo nkaus tsis muaj ib qho zoo li yom. Yog li ntawd kuv thiaj li hais tias kom peb ua ib tug neeg uas ntsia lub ntuj no, ntsia lub ntiaj teb no los ntsia txhua tsav txhua yam hauv no kom nws yog ib qho zoo thiab zoo. Yog koj ua ib tug neeg zoo, nyiam zoo, ntsia txhua leej txhua tus zoo, ces txhua yam yuav zoo. Koj siv koj lub siab coj los ua ib lub dag zog loj uas nqus txhua tsav txhua yam los rau koj lub neej, nws thiaj li tsis muaj qhov nyuaj rau koj na yom. Yog koj pheej siv koj lub dag zog xwb ces zoo nkaus nws yuav pab tsis tau koj. Koj ua yam no los nkaus nws tsis zoo li koj lub siab xav, ua yam tod los nkaus nws tsis raws koj lub siab xav yom. Tiam sis yog tias koj txawj siv koj lub siab xa lub dag zog los yog xa lub zog uas nqus txhua tsav txhua yam los rau koj, ces koj ua dab tsi los nws yeej tau tas yom. Koj xav tau qhov no zoo ces nws yuav los qhov no, koj xav tias qhov tod zoo los qhov tod. Xws mus tias kuv xav tau tsheb, ob peb hnub xwb koj tau tsheb los, puas yog? Kuv xav tau ib lub tsev, ib ob xyoos xwb koj twb ua tau tsev los. Kuv xav tau ib pob nyiaj, tsis ntev xwb koj khwv tau nyiaj los. Vim li cas thiaj hais no? Vim tias yog peb txoj kev xav, yog koj xav zoo ua ntej lawm txhua yam yuav los rau koj. Yog koj ib tug neeg uas tsis xav li na yom, koj nyob ua nkaus tsis muaj kev ntshaw li na, ces txhua yam ces koj niaj hnub nyob li tus qub xwb na yom. Hnub no qhia kom koj paub hais tias koj yuav tsum zoo siab rau yam uas koj twb muaj nyob hauv koj lub neej lawm yom. Vim li cas thiaj hais li no? Vim hais tias yam me me ais los yog yam loj los yam ntau li cas los xij, tiam sis yog koj muaj lawm, koj yuav tsum zoo siab rau nws, nws thiaj li yuav nrog koj nyob mus ntev thiab thiaj li yuav nqus los yog yuav tsub lwm yam los nrog koj nyob yom. Xws mus hais tias yam no nws los nrog koj nyob koj twb saib nws tsis muaj nqis na, ces yog nws tawm ntawm koj mus lawm ces nws yuav tsis rov qab los ntxiv lawm. Yog li ntawd, txhua leej txhua tus yuav tsum xav txoj kev zoo, ua txoj kev zoo, koj thiaj li tau qhov zoo na yom. Leej twg nyiam kuv cov lus zoo no thiab no los ho pab los tiv tas kuv na, kuv tus YouTube thiab kuv tus Facebook na yom. Kuv yuav los qhia ua ntu zus rau peb kawm mus, los yog ua kev kawm rau peb kom txhua leej txhua tus tau txoj kev zoo, tau txoj kev hlub thiab tau lub neej uas nyob kaj siab na yom.